Jayamaṅgalaṃ. Bodhisatto va amhākaṃ bhūridatto mahiddhiko nāgalokaṃ jahitvāna sīlaṅkāya nikkhamhi. Na saccavājjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Bodhisatto va amhākaṃ candakumāranāmako muditvā yaṃ yāvata mahārājā asi mahābhāgo. Na saccavājjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Bodhisatto va amhākaṃ vidhuro nāma paṇḍito desesi pavaraṃ dhammaṃ rājūnaṃ sīlakkaṃ. Na saccavājjena hotu jayamaṅgalaṃ. Bodhisatto va amhākaṃ vessantaro ca khattiyo mahādānaṃ padatvāna nikkhanto nagaratthadā vasanto asamapaṭe adāsi puttadārake. Na saccavājjena hotu jayamaṅgalaṃ. Vessantaro mahārājā nikkamitvāna nāgarattho rājasukhaṃ nibujjhitvā adāsi ratanaṃ.